dumedise momamedi lapeng mono momamedi ha dumele. Nnete fela re a itebohela hobane re tswa hole ka taba tsena le radio, mme re keke ra phetsa ho isa tlotla le poko ho Modimo. Re a tlameha re ratang kapa re sa rate hobane ke ka mohau fela re bonang tsena di etsahala. Lemo tsena tse ka bang 3 re kgutlile seyalemoyeng ho tloha Radio Veritas. Ke sesupo sa hore moya o halalelang ha o so o kena o sebetsa ka batho ba ipokella nqa e le nngwe, hobane ke ka ona fela hore re bone radio ya WhatsApp e hola. Dimilione tsena tse 3 tsa balatedi ho isa boneng kapa ho isa bohlanong la se ke se shoka di stats ona di eme kae hona jwale. Hono ke sesupo se bontshang hore ha ke ratleha ho ka fumana national radio frequency e se o jwetsa hore ho hole moriang kapa e se o jwetsa hore ditaba tsena di tla hola ho feta ka mokgwa o e banyaneng re di kganna ka teng, hobane hopola hore ntho e bohlokwa ke hore re fe momamedi monyetla wa ho botsa a le moyeng, a fumane dikarabo, kapa momamedi ha ntho a sa utlwisisi kapa e se jwalo o na le matla kapa ho na le kgonahalo ya hore momamedi lentswe le qetellang ke la momamedi. Jwale taba ya hore re bua re le ba mmo, re nkela momamedi diqeto, momamedi a sa kgone ho ka expressa di-feelings tsa hae e phoso, hobane bonnete re a bua. Nna ke motho a ratang diphephetso, ha ke motho a thabelang ho nna ntse ke hlodiya mona ke sa fumane diphephetso, hobane diphephetso ke tsona tseo netefalletsang hore o e tshwere kapa ha wa e tshwara. Tjhelantso re di fumana diphephetso ka di-voice note ka mane ha batho ba fana ka di-comments tsa bona, empa o fumana hore majority ke batho be leng hore re dominate ho feta momamedi ha re ya ka di-comments ka moo. Jwale nnete fela ko hore ha ona se re ka ra se etsang, ntho e kgolo ko hore molaetsa o fihle ho momamedi, e sitana le batho ba kerekang ka hara dikereke tse. Ke a kgola ba tena ba sa rate o ka commenta hobane ba tseba hore di-comment di fihlela ho wena, homme mohlolomong o ka nna wa kgesa wa re bana ba puta butle ke ba behelle thokwana kwana, athe ke bona batho be re ba batlang bao. Hantle batho be re ba hlokang momamedi mo tabeng tse ke batho bana ba kerekang ka hara dikereke tsena, hobane hore ba hlabollohe ho batlala ke re neletsane rona le bona. Jwale ba tsebe ho bontsha hore rona kereke ya rona re a lwanela moruti, re a mo lwanela hobane moruti o re loile ha eba o re loile o lokile. Jwale re tsebe ho ba bontsha. Jwale ha ntse re bua re le bantjhe, ke nnete hobane moya o halalang ho sebetsa ka batho ba ntse ba itswela ka situ, batho tse mara batho bano ha ba fola moyeng.
ba bantse ba hloka le dikarabo. Hopola mabashawasha hore ke tswa lapeng la dingaka. Nkgono wa ka setswala mme e ne le ngaka Chicha. Nkgono wa ka setswala ntate e ne le moporofeta. Alright. Ebile e le mookamedi, high priest ena ne re bua ka yona beke e fedileng. E ne le high priest ka hara kereke ya Sephiri. Mme wa ka ntswala e ne le mongaki, ebile le yena e le mookamedi ka hara kereke ya Sephiri. Jwale nkeke ka bua ka ba bang ko atametsa hore bana ke ne ke le haufinyana na re jalla sejaneng se le seng le bona. Hobane haeba lenyalo la mmao le ntatao e le kopaneng, wa utlwa hore ka habo ntate o mo full time, ka habo mme o mo full time, lapeng heno o mo full time. Kore ha ona ntho ka nna wa re o shebela ho jana mane. Jwale ke ne ke tletse ka operation. Jwale ha o wa sheba lehlakoreng le leng o fumana hore ka hara kereke ena ya Sephiri e tletse ka mapostola, batho ba buletsweng matsha. Jwale ke di tsamaile dikereke tsena ka boraro ba tsona: Postola, mainline churches le pholoso. Ke dikereke tse neng di le teng ka lapeng. Jwale ke fitile moo. Jwale ha o bua o batla maikutlo a ka bongata, mme wa ka o thwasitse ka makgetlo ha feta lethwasong le le leng. Mme wa ka ha qala ho kena lefehlo, o la qala ka 1978 a kena diahelo tsena tsa tuku e tshehla le sepheka se sesehla. Hwathwa o thwasa seporofeto, mme ha qeta seporofeto seno ka 1979 ke a hopola o nkile 6 months a le lefehlo leno la diahelo la seporofeto. Ka 1979 ke ha ho thwa o tlameha ho thwasa, a thwase bongaka ba Sesotho bona ba ditaola. Ya re ha a kene lefehlong lethwasong leo, hwathwa no ntho tsa hae ha di kganye hobane ha a bolla. Mme wa ka ke ha a tlameha ho kgutla lethwasong, a tlameha ho ya lebollong. O ile lebollong moo, o dutse naheng. Mme wa ka a siya mosebetsi wa makgowa a lo dula naheng a lo bolla. A qeta process ya lebollo, a kgutla a kena lethwasong. O ile ka lethwaso leno la hae leno no a tswa lethwasong, ya kakare ho thwa o tla sebetsa, ha a bone hantle ditori tseno tsa hore mongake o mo kwetse hobane na le neo e jwang ha sereng. Ke hopola hantle ha na tlameha ho lo kena lethwaso,
le leng kapa ne se la bobedi kapa la boraro ke ha o qala di-riots tsa 1984 ka di-3 tsa September 1984 ya ba ho ema ntho engwe. Re tlohile jwalo ka di-riots tsa 1994 ra ba ra kena 1985 ha o qala jwale bashemane ba phalla ba ya lebollong exile, boholo bo tsamaile ka 85 ya ba o ya lethwasong le leng ka morao ka meferefere ene e kokobele. Jwale drama tsena ntse ke di shebelletse nako ena kaofela, gore magamona ho ntse o hlabua nako ena kaofela, o hopole hore o tla ba ntse a phahla motho eno le pele a ka ya lethwasong. Beke le beke ke kgoho, beke le beke badimo bana ba hae ba mo batla pudi, ba mo batla nku. Ho ba ntatwa ka la qetella sa go mme wa ka ke kgathetse ke bo mampharwane bana ba hao ba ke mantswa ntatwa ka bana are bo mampharwane ba hao ba qeta tjhelete bana ba ka. Hobane ha ba dutse ba ntse ba o batla dipudi tse le dinku tse ba sa o fe mosebetsi bana jwale o eme mosebetsing wa hao wa makgolo. Jwale nna ke tshwantse ke sebetse taba tse tsa hao tse sa feleng. Ha o so ka bala ho tloha o qadile taba tse tsa hao tse se ke lahletswe ke tjhelete ka ya bana. Ha ba tle ho nna, ha ba re le hore ba ke ba lahlele ka hlakoreng la ka hore ke phapamiswe le mosebetsing o tlo ko be betere ho teng fela ke a tetebela. Ke sitwa le isa bana sekolong ke taba tse tsa hao tse. Tatwa ka ene le motho a itjella makampela masenana kwantho tse. Ka no ngampa ka enwa jwala tjhelete ke sebetsa ka thata ke gatetse ke bo mampharwane ba bona. Ho ba jwetso ka nna jwale tje ha ke sa hlotse ke reka dipudi tsena le dinku tsena ke go now and then. Go tlabe ho itshelwa re rai mona ha mokola taba tsa jwala jwale be di se di mo fitletse mara ha o ntso kitla ka magano ma monna moholo kae o na ntsa bua nnete. Hobane jwale itse ha e tloa ka o monna moholo ke nako ene sentse ke qadile ke se ke khomosha nna jwale ka tlamea go jwale ke tshwantse ke tse tsola monna ke mokolla jwale ke thusetse le nna. Ke hopola lethwaso la o qetela ha mme wa ka a na tswa lethwasong o na patetswe kgomo. Mme wa ka la sokola mpe o ntsha kgomo ena. Ho bang kgaitsedi ya ka o la ya mo sebela gona kgomo ipatwe kae. right Jwale wa di kopanya taba tsena hore magamaga mo taba tse di tsamaya tsantse. A ka jwale ditaba tse ba tla se ba di bua ka mora meferefere eo kaofela. Se ba itebetse ba rekele lapa mara ba sa tseba hona ba bang taba tsena tsa bona tsena re bona ka dihloleleng. Hopola jwale ke motho a tswetsweng ka Neolin. Kore hale hantle inoba ke ne ke tlameha ho ba mohlahlani tabeng tsena tse etsahalang ka ga lelapa lena leso. Ke ne ke tlameha ho tlo matha ka nna ke totse di tlhasela ba o hlasela batho bana ha o kene o bana o rata mo. Nkare ke strategy, nkare mongake e mong le mong o na le tsela ya hae ya ho kenya mathwasana. Ha se ba o recruitile o tseba hore ke re batho ba dutsi ba lo hlahloba nako e kaofela. Nna mme wa ka date ho no sena beke ya mahala a sa hlahlobe. Now and then tantse mme wa ka nna ya lo sheba hona ho ntso ho etsahalang ha ho etsahaleng. But ntho eno no ka fumana hore e mo kenyetsa pherekano. O ba confused because ngaka ye nngwe le nngwe a etsamayang ya mo recruiter. Ho bang nna ke ne ke qetelle ke le ka ho mo bontsha ke re mosadi mo
a taba tse tsa hao tsa moya tse hobane ke mona se ke hodimo ke bona ka dina le bothata ka hara hobane jwale ha ona ntho o e etsang o e qete hantle e felelle hantle le ha o so thwa o tswa lefehlong o qetile o dutse ntse o na le mathata ha re bone o fola moyeng le ha eba bongaka bona wa bo batla wena kapa ha o bo batle ke setlamo sa hore o boetse hobane ho so tswile moya o itseng wa badimo ka hare ho wena ntho ena e tlameha e be le pheletso ho be le mo e fitlang e khitla le jwalo jwale tje leeto lena o le mathile le fella mona ntho dipedi inoba o tla sebetse bongaka bo ba hao kapa o fole hobane ha wa hana ho bothwasa le haeba o keke wa sebeletsa batho empa ebe o la feta temaneng tseno wa qeta mme o fodile ha o sana moya o tswang ka hare ho wena le haeba o sa sebeletse batho jwale ke batla o mphitise mona bongaka bo ba hao ke bongaka ba ho sebeletsa batho o batla ho ba ngaka le wena o be le mathwasana o sebeletse batho kapa o batla ho fola moyeng na gore lejozi lena la hao lena o le phethele ditaelo tsa lona e be le ya o tloela hobane o le phethetse ha ka ba mpa karabo e tsitsitseng o la nna tshwara mane mosadimolo ka bona hore mosadimolo taba tsena o thola hore o di bua le motho e mong e banyaneng a ke a mo arabela hopola ke ngwana ho yena jwale haeba o tlameha hore amphe ho e leng taba ka ga letsoho ke tlo mo compromise hobane tla re o sane ha se batlile ka taba tse ding hape ebe ke ga hopola re qetelane ka jwale so ya ka ya ho ya kwa jwale ke taba e ne ke e bona hore no mosadimolo ha mphe dikarabo hobane nthena ke ntho ya hae jwale ke mona mo o thwang lo thwasa mondao ke re mara jwale mosadimolo wena o Mosotho yenwa o ya jwale mo o nang karabela ka tsela nang karabela ka tsona mpa ka jeno a kere ke a tseba jwale ke fumana go dikarabo tseo tsa hae tseno ka nnete mosadimolo o ne a rata leeto lena la bongaka mme a na le mehopolo ya hore taba ena ya hae ha e ka ya tsamaya hantle o tla fola mme o tla sebetsa ho latella ka tsela a dumetseng ka yona mpa ha e ka ba ya fella e le jwalo mme wa ka o na tshaba metsi ka pelo ya hae yotlhe bitswang metsi mme wa ka o na tshaba metsi le bekebeke ha e ka ba ke teng empa ka lebaka la ho ba taba tse tsa haetseng di phethelwa metsing gore ha hona lethwaso le ba motho a ka lethwasa ebe ha le lo fella metsing hobane puo e buhalang mono gore o tlatla le badimo ba hao o lo ba lata metsing le mohlang e bang o tswa lethwasong o tlameha ho ya o lo thona ka hara metsi o tlelle ntho e fupereng o thwa ke badimo ba hao kapa ke lona lejosi la hao le no ho fapana fela ha ke ro ha fapana ha re arole bana ba thwasang mondao ha ba ile metsing ho thwantong le nngwe fela o ka reng ha o isitse letsoho tlase wa tla o ifupere ka ba lejwe ka bang ke yona e o tla le yona lapeng ha o tle le ntho e phelang empa ntho ke yona e tla o connecta le monga madiba
Jwale bana ba bang ba thwasang bo diprofeto jwalo, tshebeletso tseno ha di tshwane, di a fapana. Ha re kgutlele morao ka 2012 jwalo ka tshebeletso ya Mme Mazwane. Mme Mazwane o laiswa matsheng a lata badimo ba hae matsheng, o la fitla a kga mekudubete eno ka serotho kapa pose, a fitla a kga o na re keng a re ke motondo ka language eno ya bona eno, empa ke ntho e kang serotho like. A fitla kga badimo ba hae, bana ba ileng ba fetoha dinoa ha sa fitla le bona ka hara ndomba. Jwale re tlameha ho tseba hore bongakeng mona ke mekgahlelo ka mekgahlelo, empa soso e nngwe ya matla. Jwale ho tswa fela hore na o thwasitse eng wena eo kopanyang le soso. Jwale le dinoa tsena ha di lekane. Ho na le bo kganyapa, ho na le bo fito, ho na le bo drakoni, ho na le bo mameiti, di ngata ka mokgwa re ke ra di balang ka teng ho latella batho ba thwasang dinoa tseo. Hommeng ha re bue ka Modimo mono, ke batla batho ba be clear, ba se ke ba lahleha. Ha o bue language ya Modimo moo. Language ya Modimo o e utlwa fela mona lineng ya boprofeta, hobane ba profeta nako ena kaofela ba dutse ba kakatletse dibebele. Hopola hore kaofela batho ba thwasang ha ba ithwasisi, ba thwasiswa. Mme mongake ke yena a tsebang lekunutu la mpande kapa lekunutu la lethwaso la thwasisang mathwasana ka hare ho lona. Lona batho ba thwasang letla le lelekelwa, ke ka ho mathwasana a mangata e re fetileng ho ona ha re ntse re etsa diphuputso tsena tsa bongaka, ba bontsha fela hore no, ne re sa botse rona, ha wa dumella ho botswa, ho thwa o tlameha ho etsa se etsuwang mona, ho fihlella badimo ba hao ba tsuile kapa ledlozi la hao le tsuile ka hare ho wena nakong ena o ntso le processing ya ho thwasa. Hopola hore hona le ntho e bitswang sethotho mono, e ba dutseng ba phahlile ba fehla sethotho sena ho tsosa kapa ho tsoselletsa ledlozi kapa ho bua le badimo. Jwale hona le moriana mono mathwasong ana kaofela a ka tlase ho bondao, e bang wa noa nakong ena ba re ba ya shaela ka yona. Nakong ena ho otlwa meropa, o tlameha o bonwele sethotho seno se phahamisang ledlozi. Ba bang ba phahamelwa ke ledlozi, ba bang ha ba phahamelwe ke ledlozi, empa sethotho seo se o isa transing. Ke mona mo e leng hore moya oo e ba o tsosetsang ona o tla tsoha, o so laolwa ke moya oo. Ke ka hoo o fumanang ba bang hona mathwasong ana a welang tlasa bondao, o fumana hore ba bang ba tla ba thwasa modiki, ba bang ba thwasa mongoni, e ntse le mondao mathwaso ano no. O thola hore o tsoelwa ke moya wa monna ile mosadi ka hare ho yena. Le ha bohla mona utlwa ho bohla monna, le ha tlo bua ditaba tseo tsa moya o tswileng ka hare ho yena, utlwa ho bua monna ka hare ho mme yena. Thapelo ke ntho e etsang, di result tsa thapelo ha o shoka tsona. Ha hona motho mona ka reng o la etsa dithapelo mme a fumana dikarabo tsa ho dithapelo tseo tsa di entseng di finyelletse mana ya teng. No one. O ka bona ha o tla ka dikerekeng tsena tsa pholoso,
ha hle re nke yona ena ya Bishop Zondo hobane ke yena motho re mathang ka yena. O fumana batho ntse ba rapediswa ho ntso thwa ba rapela Modimo, empa ba tseba batho ba kenang Rivers hore Modimo e ba mo rapelang ko fe, hobane Modimo wa bona ke a dulang dipakeng tsa Orange Farm le Small Farm e leng Everton. Jwale ka hono ke sesupo sa hore batho bana ba le thwasisang kapa baruti bana ba le etellang pele ba metseng e pejana bana le medimo ya bona, mme ke medingwana. Ha hona modimo ya fetang modimo eno e rona re dumetseng ho yena. Kaofela bana ba dumelang ho medimo ya bona ke medingwana. Haeba wa nkutlwa, mme medingwana eno e a sebetsa, e a ba fa batho bana ba yona be bang ba tseba lekunutu la selekane. Hobane hopola hore haeba le ya kerekeng fela lona le feletsa ba ileng kerekeng ba ka hara selekane, ha hona letho le letlo le thola le lo thusa batho bano ho fihla moo ba batlang ho ya teng, hobane ha le yo lona ka hara selekane. Lempa le fela le rata tsela e moruti Zondo a rerang ka yona, kapa e Mokwena a rerang ka yona, kapa Moporo le ba bang. O clip e nngwe ke la utlwantse matha mona ya Moporo mo a supang tate Lekganyane hore tate Lekganyane le yena batho ba shwa ke COVID, le yena a rapele Modimo wa hae kapa hetse ntho ha e bang o tlwaetse ho etsa. Maikutlo ke a feng? Batho ba tlameha hore ba itukise, batho ba in denial, batho ba kerekang dikerekeng tsena tse sebedisang matla le fifi, ha ba batle ho itukisa. Empa pele re ya tabeng ya Moporo, batho ba dumetse hobane ba ile ka hara dikereke tseno hobane ba ne ba aperwe ke ditsietsi kapa ke mathata a itseng. Empa ha se bona bohle ba ileng ba aperwe ke ditsietsi ba ileng ba sokoloha kapa ditsietsi tsa bona tsa malapa tsa ba tlohela. Ha se bona bohle, empa ke ka hoo batho ha ba kena ka hara dikereke tseo ba tlamehang ho itlama, hobane ha o kena boitlamong, boitlamo ke selekane, boitlamo ke selekane, kore boitlamo ke selekane. Ke batla ho e beha ka tsela e haufinyana e motho a lekeisheneng a ka utlwang, kore ho inehela. Batho dikereke di bua fela le batho ba inehetseng ka hara tsona. Jwale ha o inehetse ro bona ka seaparo sa kereke eo hore wena o moitlami ka hara kereke eno, mme o kene selekaneng sa kereke. Mme ha o so kene ka hara selekane sa kereke, ho na le dikgato ka hara kereke. Ke ka hoo ka reng ha o kena ka hara ZCC o fumane hore le haeba ba le stadium, o baya fela ka mahlo, o fumana ba apere ntho tse tala, ba apere ntho tse tshehla, ba apere dintho tse botala ba lehodimo, ho latella ka dikarolo tse ba rotsweng ka tsona. Jwale ke mekgahlelo eo. Isitana la ha o kena ka hara kereke ya Rivers ya Bishop Zondo, ha ba dutse mono le ma Rivers, botle bo bonang bo ke mekgahlelo. Ka ho tshwanang le ha o kena ka hara kereke ya Mapostola Mokwena Tirano, o fumana botle bo bonang moo. Ba dutse ho ya ka dikgato tsa bona, ha se taba ya ho kgabisa.
hopola hore uniform eno no e representa ho hong ho itseng, re tlo fitla ditemaneng tseo. Mebala eo e a bua ya diaparo tseo tse ba di apereng. Ha hona seaparo fela se aparetsweng botle, le hampa fela ba le batle. Mashano a mabe ha batho ba apere ba kgatlisa, ba hohela, le wena o ka rata ho ba e mong wa karolo ya bona. Le ha ba ya line of march ba lo marcha manene, ke dintho tse kgahlisang tseno. O bona protocol, tsamaiso e imametseng, e nepahetseng, e laolehang. Le bona batho bano ne ke a banka ke ba beha le moporo man, hobane ke batla hore re be le mo re qalang teng pele re ka ra fitla moo. Hopola hore ditaba tse hore di tote ha kana tsa dikereke tse ileng tsa ba teng, haholo dikereke tsa moya. Dikereke tsa moya boholo ba tsona di tswa sephiring, mme boholo ba dikereke tsa moya ke dikereke tsa baruti ba ileng ba lo rwala ba rweswa ke Kgotso Sethuntsha le Alexander Sihleng. Ke bona batho ba pele ba o bua le madiba bao. Ntle he le marena pele makgowa ka nka puso, hobane hopola hore borena ke batho ba matsha le madiba. Ha hona marena South Africa mo, isitana le ka hara naha ya Lesotho, ntle le marena a na seng a le teng hona jwale a generation ena e re leng ho yona le ka tlase ho ya rona. Empa ba hane ba pele bane ne ba tsamaisa setjhaba ka matla a madiba. Jwale dikereke tse ngata bathehi ba tsona ke ba ileng ba tsamaya ba kopana le Kgotso Sethuntsha, mme Kgotso Sethuntsha a ba rwesa ho latella ka matla e baneng ba batla. A nantsa sa lekane matla ano, ho na le matla a thaba, ho na le matla a madiba, ho na le matla a mahaha. Dinoa tseo tse phelang tse di ka dikeditseng dibaka tseo di a fapana le ka matla. Ha hona modimo moo. Taba yena ya dikereke tsena tse sebedisang matla, o di bona kae dikereke tse sebedisang matla? Ha ke tlo ya, ha o so fihle nako. Ha ke batle o nong romella mona maikutlo a bamamedi mona. Ha ke batle bamamedi ba re kganne kapa ba nkganne ka morao, ba tatetse ho fihla hore na ebe kereke ya hae ebe ha se engwe e palong. Alright. Ha ke tlo iswa ke momamedi moo. Empa se ke tlo se etsa o re momamedi a mamele ka kelo hloko hore na kerekeng ya hae operation tse ke tlo bua ka tsona moo ya hae kereke ha se engwe ya tsona na. Haeba kereke ya hae ke engwe ya tsona, a tseba hore kereke ya hae ha ena modimo ka hare. Taba e kgolo ke ena moo e leng teng. Kgotso Sethuntsha dikereke tsa ileng a di fa ho rwala, ke bua ka dikereke tsa beng ba tsona, e seng ka dikereke tse tswang mose, tsena tse re di bitsang ka hore ke di-mainline churches. Di-mainline churches kaofela ha tsona re a tseba re le di-South Africans hore ke dikereke
tsa melata. Empa dikereke tsena tsa beng ba tsona tse re reng ke tsa setso ke di-African churches, ke tsa beng ba tsona. Hoja ha re tla ka pholosong ka moo ka bazalwaneng, re fumana ba bang ba nkile bozalwane ba ipatile ka bozalwane, hobane ba tsamaile dikolo, ba tswa di-university, se ba fumana hore ntho ena ya setso e ya ba compromise, empa ba ka e sebedisa ka ho ipata ka pholoso, hobane pholoso e kakatletse bebele le yona. Jwale ke rata hore momamedi e mong le e mong ya tsebang hore kereke ya hae a ka shebe kereke ya hae hantle, hobane dikereke tsena di ipatile ka lentswe Christian. Dikereke tse tsa beng ba tsona tse sebedisang matla le fifi di ipatile ka lentswe Christian. Ha o di sheba o tla fumana di na le Christian ka hare, mme ha di qala di re di na le Christian bo Kreste, di re di latela Kreste ka molomo, empa di sa latele Kreste. Alright. Kreste ba mo latelang re ba bona ka pontsho ya sefapano. Dikereke tsohle tse setseng Morena Jesu morao re di bona ka letshwao la pontsho ya sefapano, cross. Jwale ke ho momamedi ya ka ya ratehang, ya tsamayang kereke e ileng bathehi ba yona ba ileng ba fumana matla ho tswa ho kgotso sethuntsa. Kereke tseno ha di na pontsho ya sefapano. Dikereke tseo ke re ha di na pontsho ya sefapano, ha sebediswe le ho sebediswa ke pontsheng ya ba lakatsang ho tla kereka le rona. Hobane hopola dikereke tseno ne di le kgahlano le maburu, di le kgahlano le manyesemane, hore manyesemane a ba rekiseditse Kreste. Jwale re tla ipata ka bebele, ba nahane hore re tsamaya le bona re ya moo ba yang teng, empa ha re moo. Jwale bathehi ba dikereke tsena tse ileng tsa tsamaya tsa lonka matla, ba fuwa matla a madiba ke kgotso sethuntsa, ba ile ba sebedisa matla ano ka ho theha ntho ene re bitsang hore ke bloodline, moloko. Hobane matla a madiba o a tsoselletsa ka ho nehela, mme o nehela ka madi. Ho ne ho sa nehelwe ka madi a diphoofolo ha taba tsena di ne di qala, ho ne ho nehelwa ka batho. Ho tloha kwa ka bo 1800, 1870, 1880, 1890, 1900, 1910, 1920, ho tla jwalo dikereke tseno di tlileng tse di thewa ka dilemo tseo, mme bathehi ba tsona ha ba re sana le bona ka jeno lena. Kaofela ha bona ba nono ba ileng ba theha dikereke tseo nako kgotso sethuntsa ana tsa phela, ha re sana le bona, mme le bona ba ile ba thwasisa ba bang, hobane ba ne se ba kene ka hara selekane, ba tseba hore na selekane se tsamaiswa ka tsela e jwang. Ba ile ba thwasisa ba bang, ba tsamaya fela ka tsela eo ya selekane, hobane ho ne ho na le nako e neng ho tlameha hore ho nehelwe, mme ho nehelwe ka batho ka hara madiba.
kore ke batla ho tliya setshwantsho sena sa hore ke ka lebaka lang ha dinoa tsena di kwatile di bolaya batho ha batho ba ya madibeng ba lo rapela mo ha uwi letsatsi le tjhabile ha o rapelwa madiba beng ba madiba ba rapelwa ka masa ho tloha ka 12 o'clock ya bosiu ho thewa le dihora tseno tse 3 ho ya mesong ke nako ye ho rapelwang beng ba madiba. Jwale nakong ye ya hona jwale re phelang ho yona re fumana se nyadisitswe nako eno no le ba Kreste se ba rapela ka dinako tsena tse matemona a hlasitseng a tsomana le meya ya ba tsuileng. Pherekano eo e kaofela ha yona ke ena e re tliseditseng ho tswa ha matla a dinoa tsena se di tswela batho matla hobane tsamaiso e neng ho tsamaiswa ka yona ha ba sa phetha ditaelo ho latella tsela ye bathehi ba dikereke ba neng ba phethela ka yona. Batho ba ne ba lahleha ka hara dikereke ba sa tsebe hore ba fella ka. Batho ba bangata haholo batho ba sokodiswang ke moya. Ke kopa ke renke ba Kreste ba sa sokodisweng ke moya re ba behelle ka thoko hanyane. Ke re bue ka batho ba moya ba tshwanang le nna. Ke bua ka nna. Batho ba tshwanang le nna ba sokodiswang ke moya ke re bue ka bona. Batho ba moya ke batho ba tswetsweng ka dineo, mme dineo tsa moya ke ntho tse tjenana. Motho ha re o tswetswe ka neo ya moya ke motho ya bonang, mme motho eno o a bona ha tsebe ke ka lebaka lang a sa tshwane le batho ba bang, a kgona ho bona dintho tse sa bonweng ke batho ba bang. Motho eno na le neo ya moya. Motho ya kgonang ho ka reader mind ya hao ke ntse ke dutse le wena o le mabotjho tsebe ko jwetsa go mabotjho nahanne ntho e tjena le tjena o bo khutla ona ke tsebella ka. Motho eo ke motho a nang le neo ya moya. Ke tlo bua ka karolo tseo tse pedi fela nakong ya hona jwale. Batho ba nang le dineo tseo tsa moya tsa ho bona le ho reader di-minds tsa batho ke batho ba neng ba fuwe dineo tseno ho tla thusa setjhaba se bang ha sena neo eo ya moya. Jwale batho bao ne ba kgona ho bona maphelo a batho le ditsietsi tse tlang di tobane le batho ho ka leka ho redirecta batho hore batho ba tlameha hore ba tsamaye ka tsela e jwang. Jwalo ka bongaka tjitjha fela bo tla fumana hore ha o kula o hlasetswe ke lefu le itseng ha tsebe ho ka profita kapa ha bone, empa o tla re lefu lena le o tshwereng lena setlamatlama se itseng le se itseng se ka o thusa. Mme ho fela ho be jwalo ha o ka wa sebedisa disebediswa tseno o thusahala. Jwale dinoa tse bo kganyapa bo fito bo dragon ke tlo bua ka tsona tseo tse tharo fela nakong ya hona jwale hobane ke tsona tse matla le ho ja matla a tsona a sa lekane. Ke dinoa tse neng di fepelwa ka batho ba dineo tsa moya. Batho bano ne ba tsoma, hona le batho ba neng ba ba tsoma ba tseba hore batho ba itseng le ba itseng ba ne ba ba bona gore batho bano be leng hore ne se le bloodline ne sentse ile teng ho ka tsomana le batho ba dineo ba ne ba ba tshwara mme ba nehela ka bona. Ke ka ho la qhoma taba ya hore
ho sona le badimo ba kgutlang ba tlang bathong. Jwale badimo ba neng ba tswa metsing ba tla bathong ke batho bo ntso nehelwa dinuweng tsena ka bona hobane ba na le dineo. Hore na ba tla ka ditoro kapa ka tsela e jwang? Yona taba eo ya ditoro. Jwale ke mona moo o tlo qala wena o ntso thwa o lorang khona o ntata o moholo. Tjha ntle le bana ba hlokaetseng ba itlhokahalla. Ke bua hore na ntwena ya badimo ba metsi e tswa kae. Jwale ebe badimo bana ba tla kgutla ba tle ho rona, ebe ba tlo re tshwenya. Ba bang ba bona e ne re ha o fitla nako ya bona ya ho hlokahala ne ba nyamela ka sa tseba hona ba nyamelletse kae, ebe ba ile hona mono madibeng. Jwale ke ka ho ke ne ke re ho wena, re na le badimo ba metsi, re na le badimo be seng ba metsi. Ha se kaofela badimo be re ke karareng ke badimo ba metsi. Jwale nthwena itse ha ntse e tla ho fihlella dilemong tsena tse re leng ho tsona, ya fetola boemo hobane jwale se re technology e se le advance haholo, ya fetola seemo ka hara dikereke tsena tsa beng ba tsona. Jwale o fumana ka hara dikereke tse tsa beng ba tsona ho se o tseba kre ntho e ke ya lelapa, ntho e ke ya lelapa hore ena ya mohlala ya Noah. Batho bana kaofela ba sebedisang matla a metsi, ntho eno ke ya lelapa, ke selekane sa lelapa. Ha nna ke shwa moraka a moholo o tlameha ra kene dieteng tsa ka nako nngwe ke so shwelo shwa botsofading ba ka, ke sentse ke molelekela a kena ke fa yena boruti, hobane ke lekunutu la lelapa, ke ntho ya selekane. Jwale ha re makale hobane re fumana bana be leng hore ba setse le dikereke tsa mo tsa bo bona ba sa support taba yena ya madiba. Jwale hopola ka hara kereke re na le baholo ba kereke ba tsebang makunutu a kereke. Jwale ke mona moo fumana ke batla ho tla tabeng ena jwale ya batho bana ba ntseng ba nkwa ke dinoka jwalo le matamo jwalo. O fumana hore batho ba re a bona hona jwale tjena hore boholo ke batho ba ZCC ba tsamayang metsing ka bongata. O fumana hore ka hara kereke bishop wa kereke e leng yena monga kereke a siuweng le kereke ha dumellane le ditaba tsena tsa dinoa tsa metsi. Ke ka ho tla utlwa batho bana ba ntse ba kgalengwa hore he butleng ho ya moo, hobane jwale ba profita ka hara kereke. Ke bona batho ba profitang ba tshwanetswe kapa ba ile ba thwasa dinoa tsena tsa metsi tsena ho latella ditaelo tse banyaneng ba di fuwa kapa di a sebetsa ka hara kereke. Mme ke bona ba bonang ditsietsi tsa rona tsa malapa, mme ke bona ba tatang ba bona ba tsebane ba tseba makunutu ba fetola ditaba tsena ba le thwasisa lona ka hara kereke. Jwale ke mona moo bonang kereke e splitile ka lehare la ntse re ya ka hara kereke. Ho na le batho be leng hore ha ba tsamaye le rona, bona ba tsamaya ka ditaba tsena tsa matamo kapa tsa dinoka. Kaofela bona ha hona motho a ikelang mono, ha hona motho a yang hobane a rata. Bana ba seng ba ya ba bapalla matsheng hobane ba rata, ke bana ba se ba nahana hore ke ba profeta, hobane ba kgona hore ba ye metsing ba bue le beng ba matsha. Ba utlwa taba e tsamaya ha e kotsi ntho ya bua le beng ba matsha. Taba ko re kotsi ya yona e nngwe ke hore na ditaelo tseo di fuweng di nepahetse na.
ha re nke bana ba nkuweng ke metsi beke fetseng, bana ba 6 bana wa phunywa a le mong, o teng ka hara bona kapa ba le jwalo ba ne ba itjwetsa hore bona ba na le matla o bua le beng ba matsha. Ana o tlo bona hore na e qala kae, ba ntse ba kena motshehare nako ena kaofela batho ba ntse ba kena motshehare, ha ba kopane le monga matsha ka sebele, le monga matsha le yena ka nna ba taelo e tswile hore tsamayang ho bona ba le jwalo ba ne ba dumela hore ke ba profeta, hore jwale tjena re lo kopana le monga rona face to face jwale re a molata. Hobane dinako tseo ke dinako tse leng hore ho kgutsitse, lefatshe le kgutsitse, mme dinoa tsena di kgona ho sense, di a sensa ntho tseo. Diphuputsong tsa rona bonyane 25 kilos di kgona ho sensa motho. Ba bana 25 kilometers e ntho e kae? Di kgona ho sensa motho e bang o na le neo ya moya wa connect. Di kgona ho hohela, hopola hore kgaleng kwa ho no sena metsi, ho no sena nix, ne le palapala fela metsi ne le hole. Empa ne di kgona hore di o channel, di o hohele 25 kilometers away, o bo qetella o tlo fihla ho tsona ka mogodileng matla ka teng. Jwale hopola motho a seng a ikisitse, hopola ke itse ho wena ho nonehelwa ka batho. Ke ka ho batho bana e la re ha ba tswa ka hara metsi, motho ha gangwe ke metsi ha tswe madi ka dinko, ha tswe boko ka dinko. Empa batho bao haeba ba kheshitswe ke monga madiba, o tla ba hontse ka dinkong ka mona a fietse. Jwale o nkile motho eno no o tla lo tsoa ka image ya hae ka tlasa metsi. Ke lona lebaka rona re tlo mmona shwele mona re a mo nka re lo mo boloka, motho eno o ntse a phela hobane o hohetswe. Ha o phahla hore a o suthele, o phahla hore a o amohele, wa reporta. O keke wa kena dibaka tsena, ha o kene fela metsing, di kgethehile dibaka tseno tse ho kenwang ho tsona. Ba tseba hantle hore sebaka seo se ba batlang ho kena ho sona ke sebaka se monga metsi a leng hana teng, kapa ka nako eo o ba moo. Gore ke territory ya hae, ke territory ya hae. Jwale o a kokota, ha o phahla o a kokota, wa reporta. Jwale wa qala wa connecta, o ya transing wa connecta. Ke ka ho mapostola rona ha ne ke santse ke le ka hara kereke ya apostola, ne re ya Titema ka thu ya masa. Re fita re bina mono, ho tsa scoop mono, ho binwa mono ntate, ho rapelwa. Jwale dithapelo tsa maleme o tla dutla, skanana di rapelwa fela bazalwaneng fela kapa ka hara pholoso. Jwale o tla dutla jwale ditemi mono di a rapelwa mono. Ka ho tshwana le ka hara kereke ya Zion. Jwale ditemi o tla dutla ke fela batho ba rapelang ka ditemi ba connectang, ba tsebang taba. Hopola ke thewa Thaba ya Mount Oxozo ho lathwa re tlo rapela haeba o batla matla re activate a kene tshebetsong, re tlo rapela ka maleme, empa wena thapelo ya ha o tsebe, empa o re sale morao ka yona. Jwale o fumana ha ne re fitla Titemono ka masa, ho tla bina ntate, re tla bina o tha so dumele monga madiba hore re ka kena. Re tla bina, ho tla binwa ntate, ho tla binwa, ho tla tjha skupu, ba tswelang ke diphaiphai, ba tla tswela ke diphaiphai. Awara kaofela kapa 45 minutes kaofela e tla fela, then o tla utlwa he ba connectang para o dumetse re ka kena. Ho kena bona pele. Ha o ipotse wena hore na ke ka lebaka lang batho ba tlameha ho kolobetswa selemo le selemo metsing? Kolobetso e tla ngwe fela motho. Nako nngwe ko hloka kutliso ka nako nngwe ke level e yena a leng ho yona. Okay. Level a leng ho yona ha e modumelle ho ka etsa tse ding tsa dintho, empa wa tseba hore soso e nngwe ho ja he a tlile ka level e yena a leng ho yona.
jwale o tshwantse a lo shweleza mane a lo lla mono gore ke tlile le batho ke bana ditsietsi tsa batho bana ke tsena di tsena report ene batho bana ba keke ba ya ka mono a saka a ba kenya ka hara lenaka lena ho kena ka rena ka ke ntho e bobebe hampe mabotho ko ho possessa ba bang pele ba ka ya metsing ba emiswa mono ba etsetswa lesaka ebe ba haswa ka metsi a noka e se le connection e tla re ntho eo ka bo yona jwale mekgahlelo ke mekgahlelo ke itse ho wena kolobetswe e tla hangwe motho ha re kolobetswe now and done ntho ya gore batho ba tla dula ntse tha hua metsing ka ra apostola ntate batho ba ne ba botsa re ya neng metsing bomme ba re ya neng metsing now and done each and every 3 months tshwantse no we metsing ba bang ke leeto la beke le beke re ya neng metsing because of ho yelwa matla ha se dikolobetso wena o ka nna nka re ke kolobetso no le a initiatewa now and done tshwantse re dulentse le tsoseletswa ha ona modimo moo ha hona modimo mo mamedi wa ka ntho tseno mo yo halalelang ha o yo mo dinwa ha dina matla a ho tlatsa batho ka hara kereke batho ba possesswa batho ba tshwaetswa ka moya o ebe batho se ba phalla hopola hore South Africa mo ha ke tsebe dinaheng tse ding boholo ba batho ha boya ka hara dikereke tseo tsa beng ba tsona tse sebedisang matla le fifi ha ba yo bana ba re ba lo rapela modimo ba ya ho bana bana le ditsietsi ba iswa ke ditsietsi ba be ba louwe o keke wa ya mo ho sena ntho e uisang mo jwale ho possessa batho ko lo ya batho hopola hore ke itse soso e nngwe fela ho ya baloi ho ya dingaka ho ya ba profeta kore o ka ba bala batho bana ba nahana hore bona ba tseba modimo empa se modimo enwa e rona re nahanang hore ke yena modimo wa bona wa metsi kapa medingwana eo ya bona jwale we need to be clear a tre ba bona di social media mo ba hla ba Kriste ba bo ihame ha ona batho ba ile makwala jwalo ka ba Kriste ntate ba tshaba batho ba bua ka bona mehlaena ba bua dintho tse buang ka bona dingaka tse social media mono no tse recruitang batho le baruti ba social media mono ba recruitang batho ba batlang batho di one on one hore na ba bangata ha kae empa ha rona re tlameha hore re bue ka maphelo a rona le bana ba rona le di-family tsa rona ntate re a kgwesha ba Kriste ha hona mohlang nna gore ke le jwetsa ona jwale ba Kriste ntwa ya ba le nana o le tla ehlola ha ke bone hobane ba Kriste ha ba batle ho challenge dintho tse tobaneng le maphelo a bona mona hantle ho hlaselwa badumedi ha ke bue ka ba Kriste fela jwale ke akaretsa batho ba tsebang hore bona ba batla ho matha ka moya o halalelang ho hlaselwa bona batho bana they are free ho bua ka boloi ba bona ntate jalo bana tshwantse rona re phute matsontse re tseba hore ba loya bene re dumela ho ya moo hobane go ntse hore he batla nloya nna ke tshaba ho shwa ho salang o tlo shwa ntho e tsahalang ke ya dikereke le bongaka ha o sheba matla a metsi ke nnete boholo bo qetella bo se bole ka hare ho ona hobane ke matla a hlinga le matla haholo jwale ha o ya ka hara mahaha o fumana matla ana a meya e leng hore ke meya e tswelang batho yena o tla utlwa ho thwa re ya badimong ba rona mahaheng re tla thola badimo re bua le badimo mme ha o ya dithabeng ke mona mo o fumanang meya hobane dithabeng dintwa tsane tsa kgale tsane ha mabutswana fitla batho ba bangata ba le ba shwella ne ho no lwana dithabeng
batho ba bangata ba ile ba shwella mono o fumana meya e le matla ya batho le mabitla a mono kore di-spirit di ngata dithabeng tseo ka kopanang le tsona. Jwale re bua taba tsa lefatshe la semoya. Jwale ba bang ba tsamaya ba dithabeng ba sebetsa ka meya yena ya batho ba shwileng e sollang, ebe ba nka meya eno ba tla le yona mona. Jwale le meya ya matemona, hobane matemona a matla ka ho matha ka meya ya batho e leng hore ke meya e mengata e sebetsang kapa e tletseng dithabeng, hobane ho batla ho le hole le metse ntle le batho ba iphelelang dithabeng. Ba ntse ba le teng batho ba dulang dithabeng, o ka Lesotho, o ka Swaziland, o fumana batho ba ntse ba phela dithabeng, empa le batho ba phelang dibakeng tseo ba tla o jwetsa hore ho na le dibaka tse ba sa yeng le ha o ka batho ke bosiu ba feta fela e le motshehare mo Eastern Line le motshehare ba tla o jwetsa hore meriri ya ba le ya o lo feta mono, baka tseno di na le meya. Jwale batho bana ba capture meya ena, ebe ba nka meya ena ba tla ka yona ho rona mona dikerekeng, ba profita ka meya ena hobane meya eno e matla e kgona ho bona maphelo a rona. Ka nako nngwe ba banka madi beng ka rona ntse ba le teng meya ya batho ba bo rona ka madi o tseba a tswa hole, o fumana hore ka madi re a linka le meya eno, mme meya eno ba kgona ho ka bona maphelo a rona. Ka ho tshwanang le ba mahaheng, ka ho tshwanang le ba metsi, hobane ha o sheba operation ye ya dikereke e sitana le tsa pholoso tse seng di le teng morao tje, tsa batho ba sa rateng ho tsamaisa pholoso ya nnete, ntho e kgolo fela ko hore ba rapelle batho, ba die batho, ba profite batho hantle, batho ba ela diprofito hohle mo. Batho ba batla ho tseba hore na maphelo a bona a eme ka tsela e jwang. Ke ka lebaka la ditsietsi, motho ba tla le ho tseba hore ke tlo tshwara lotone haeba ke tlo e tshwara. Jwale a the bophelo ba motho, Modimo ha etsa hore motho a tsebe bophelo le gona o tlo shwaneng. Re a phela ka hore fela re phediswa ke tumelo. Tumelo ke yona e jereng maphelo a rona, le hore na re dumetse kae. Jwale ke ka ho bona batho ba bangata ba ishwa hobane batho ba dumetse le dintho tse ba sa di tsebeng hore na di tswa kae, di ya kae. Jwale lebaka le leholo tabeng tsa meya ke meya eno e batho ba e batlang, ba e batlela hore batle ba tlotla bana ha ba ithetsa ba re tla ho tlo thusa batho. Alright. Ke ka ho bonang le di-social media mona ba dipuo tse ba di buang, ha o batla tjhelete, ha o batla eng, tlo le bokana, tlo le 20,000 nka o thusa kang, tlo le kane jwale. Ene jwale bana ba pholoso ba etsa di-one-on-one tse ba sa buing hore na o patala bokae, but e tla re ha o ya wena o lo founa moo, o tla founa, o tla utlwa hore ho bua kae. Jwalo ka semira le kgolela tje o sa nkile short left kwane, jwale ke ipotsa hona ntate ga le kgolela hore nka ditaba tseo, empa di tla nka mothinya pele mane mabashwa, mme o tla ha o tlo ba monate hobane vale mo rona re phelang teng ha re batle batho ba sebeletsang matemona, re lwantsha matemona moshaniso hore na semira le kgolela o e tshwere kae, o ya kae, re ya tlantse re le teng, re tsamaya ka mora hae. Ho etsahalang mo re reng? Ha ona letho le re ka ra le buang rona, re shebile ntate ra le kgolela, re tsopotse mahlo, nna ke le mokoto ke tonne mahlo, ke mo tonetse mahlo hobane ntate ra le kgolela kapa moruti ra le kgolela o di tseba hantle ditaba tsena tse etsahalang Valeman. Nna se ke tswa dula le yena ntate ra le kgolela one-on-one, ke mo jwetsa hore re kgathetse ke matemona. Nna mokoto a go jwetsa ka motho e mong one-on-one le ntate ra le kgolela, ke mo jwetsa ka matemona le tsele matemona a hlekefetsang batho ka teng, mme o la dumellana le nna ka ditaba tseo. Jwale potso e ke ipotsang yona ke hore na haeba moya o halalelang o se o theoetse ka lelapeng la hae, mme o theoetse ho ngwana hae,
ke yena ntate ga le kgolela tlamehang gore jwetsa ga le setšhaba sa vale kapa kereke ya hae hobane ha ke ga ha jwetsa kereke ya hae ke bana ba borona ba kerekang mo re tla tseba hore ka hara kereke yela ya ntate ra le kgolela re tswaetswe ngwana ya motjha mme modimo mo sebedisa ka tsela makatsang. Jwale taba ye ya ho hulela batho di-one-on-one mabatho ke lekunutu le sephiring hobane ha re bone matla a modimo. Matla a modimo re tshwantse re a bone ka hara kereke pontsheng ya mang kapa mang hore modimo ke yena wa ho sebedisa o a profeta haeba o mo profeta. A ka re bone ka ntate ga le kgolela lebitso la hae diretseng ha se rona re ka mo etsa ntate ga le kgolela gore lebitso la hae le kana la hudanya diretseng o tseba nnete mo eteng monna modimo go teng rona ntate re tla rapela ka thata moya o halalelang gore o senole. Jwale nna baruti ba le moo kaofela ga rona baruti ba tsebang gore ba matha ka moya o halalelang will pray re tla mangweleng ye nngwe taba batho ba sa etseng gore ke rapela ka thata maboshobosho ke tla rapela ka thata moya o halalelang o a senola ntle le moya o halalelang ke bue neo ke a bona empa sentse ke kenya lengolo ke leno ke le kenya posong hore monna hate sepa thelle o tla ratlana mme re ke ra mo tloela re tla mo tsenkolla re sa tlo mo qenehela hore ke ngwana bo rona o dula next door ya kamane ha hona moya haeba ha ba tlo go thusa ho lwantsha moya wa matemona ha ba se ba o latela hobane ha o tsamaya mehlaleng ya matemona re tla sebetsa ka wena o tlameha hore netefalletsa ska ba le ya wa balela di social media. We don't believe in social media. O ke kwa profeta motho ka social media ntate o ke ba profeta motho ka phone ke meya yena ya diseto e re lwantshang sonta se seng re di okgotseletsaneng mo ha re tlo bapalwa ha o tlo bapalwa ka bana ba borona re ntse re le teng re shebile. Jwale ha re ska ga intsha madi re khutlela tabeng ya moporo le ntate le ganya ke o taba re mamele fela re tsebe go You can't watch and fold your arms. Your nation is dying, your people are dying. Pray to your God also and say a word in this time of COVID. We have heard that there are people that you brought healing to. Your God, whatever you have, whatever you do there. It's time when people tabena ya makatsa yena haule mohlanka modimo go fa ka maikutlo le mamamedi ano ke maikutlo a ka haule mohlanka modimo ha o challenge mohlanka e mong wa modimo ha o fela o qala o challenge mohlanka e mong wa modimo seno ke sesupo sa hore ho hlakile hore letswa lefapheng la lona le rona re sa le tsebeng hobane modimo mong fela ha o le moruti kapa o le mohlanka modimo o rapella kapa o rapela fela o lebisa dithapelo tsa hao ho modimo o sa batle ho thuswa hore ba bang bona ba phuthile matsoho. You can't fold your hands and watch. O le ka horeng ho rona le haeba re sa kereke zetsisi re kereka mo re kerekang o le ka horeng ho rona hobane modimo o mong re rapela modimo a le mong motho a qalang a beha puo eo e jwalo o a tseba hona o reporta kae jwale no ba ntse a bona re ntse ke sa o bone o phuthile matsoho ha o sa ikena tabana ya mohlamonene ya rona ke maikutlo a ka mane nga rekisa metsi a re ke metsi ya moporo ke re ke a Rivers gore ntate Bishop Zondo le yena ke e mong wa bona le yena re bone ona aparete ka metsi ya ba re bona tirano tate Mokoena le yena ke mong uno mo kenyeleditse palo le lana aparete ka metsi na o bua ka metsi ona jwale o bua ka metsi a noka
o bua ka matla a metsi. Mme ha ke kgutlela morao tabeng tsa hao ya ba o bua ka didiba hape e ntse le ntho ya matsha ka mantswe a maikenyeletsang matsha. Hobaneng re bua tjena ka taba ya metsi, hobane le metsi re a nwang in general mona dipompo mona ke metsi a ntsa tswa nqaedeng. Jwale utlwa thata buang bana. Jwale ha o sheba metsi e re a nwang dipompong mo ba wa purify ha kenywa di-chemical-e ka hlatsuwa ha laelwa se metsi a ditaelo. Phapang kore metsi ana latuang didibeng le matsheng le matamong le dinokeng a tla a le jwalo. Ke ka ho le batho ba yang ba lo inelwa moo, hobane metsi ao ha ba o inele fela ba na le dibaka tse ba tsebang ha ba fitla mono ba ya ho tsona ho ka le inela moo. Jwale ena ya metsi e nentse ba rekisa dikerekeng mo ke tjhaya hobane metsi a mang jwalo ka moporo na ikgalla fela metsi mona tlatsa di-5 liter mona ba rekisetsa batho ba. But ba na le metsi a bona e ba tsebang hore metsi ya ha ba rapelletse ka tsela eno ho connect, hobane ha o connect now and then ana le nako a wona jwalo ka ha batho ba na le nako e ba iswang metsing ka teng. But on this part ya business a teng metsi a tshwanetsweng ho ka trapa bana ba modimo, a teng metsi a mathang fela mono just for business, hobane ha kentswe di-sticker bewe mono ha ono wa arola wena ha o tsebe. Jwalo ka di-oli tsa Rivers fela re la ra tshwara argument e telele ka hore di-oli tsena di na le di-blood clot ka hare, but o la foster a etsa mantsara hae hobane a tseba hore na o tla sebetsa ditaba tsa hae jwang. Jwale o fumana tse ding tsa di-oli di oli fela tseo ke keng wa bona letho, but di teng di-oli tse hleng di tlameha hore ha o tla wena o tlo di batla di ya bathong ba itseng. Le ditshebeletso di teng tse ba tsebang hore tshebeletsong ena re lo phusha hore di-oli di rekwe kapa maano a rekwe ka tirano, kapa moporo le vaseline ya hae e rekwe. O a tseba hore na ha tlo hohela batho ba e ka nako ena ho phamiswa moya ka teng hore na di-vaseline tse tlabeng di kene monono ke di-vaseline tse tlabeng di rapelletswe ka tsela jwang, di hlonolofaditswe ka tsela jwang, e sitana le metsi anono. Jwale re keke ra e kopanya hobane metsi a tswang pompong a noa ke motho ye mong le mong, hore na o Mosotho, o Mokhalate, o Monyesemane, o Leburu, re nwa senweleng se le seng. Empa ha o tla ka dikerekeng ka mo ha se rona bohle ba rekang metsi a moporo kapa metsi a Rivers kapa metsi a Tirano. Empa wena momamedi wa ka, ntho e kgolo fela ke hore nakong ena re phelang ho yona ke nako e thata haholo e batlang batho ba ka phaphamang ba se ba le kgongwana hodimo ka baka la tumelo ke ntho e thata. Tumelo ke yona e bolokileng maphelo a rona, tumelo ke yona e re bolayang, tumelo ke yona e re tlisetsang ditsietsi, kore tumelo re phela yona mehleng ena ya kajeno. Empa ha re ke ra tia ra tseba tumelo ya nnete, ra ka ra sheba fela hore na lentswe la modimo le reng. Ke nnete re fumana batho ba bang taba ya Bebele e hlile ba e halala, empa ha o dumetse o le motho a dumetseng o utlwisisa moya o halalelang hore na moya o halalelang ke eng. Ke tumelo fela e ka o tshedisang noka le ho tseba hore na tumelo e itshetlehile kae, e seng ho kgolwa, ska ba le kgolwa ka ho latela tse ding tsa dikereke.
hobane tse ding tsa dikereke tsena ha se ntho e le nngwe. Re ntse re tlameha hore re di scanne, re di shebe la ile tsa kgala re tswa morao le tsona hore na hantle kereke tse neng tse di risa kae, ke kae mo re yang teng ka tsona na. Hobane jwale re fumana batho ba fetohile makgoba a dikereke. La o kena ka hara dikereke tse ding tsa tsona o fumana rena le ba profeta, o fumana batho ba fetohile makgoba a dikereke hobane ba kene ka hara selekane mme ba tshaba ho shwa, ba keke ba rwana le selekane seno hobane ba sa batle ho shwa. Maikutlo a ke a feng mo ke matla a jwang ao e ba morutuku a sebetsa ka ona? Na o tshwantse o tsebe ntho e le nngwe hore batho ba dineo hantle ntho ena ha ya aparela batho kaofela. Batho ba nang le di-challenge ke batho ba moya, dineo tsa moya boholo ba bona. Batho ba nang le dineo tsa moya ke bona batho ba leng threat ka hara dikereke tsena. Ke ka hoo ha o fitla dikerekeng tse ding ba le captured ba ba fetotse ba profeta. O tla fumana moetapele wa kereke ha tsebe le o profeta, ha tsebe ding se sa ko ba mono fela hore a bone hore le a koleka le teng le a reka dintho tsena tsa kereke tse bang le hlokala le di reke, o mo fela yena for business ya letsatsi. Ha o thola o sheba hantle o fumana hore batho ba semelletseng ke batho bana ba ileng ba profeta hantle ho tsongwana le batho bano. Hobane qetellong ya rona batho ba tshwanang le nna ba nang le neo tsa moya, dikereke tsena di a ba batla, di batla ho ba loser. Ona jalo ka ipotsa fela rona hanka ka re ke available le dikereke tse di ka bolayana hampe di batlana le mokoto a tlo kereka le tsona. Hobane ba tseba hore ka boteng ba hae fela re na le dipalopalo tsa batho ba ka mosalang morao haeba mokoto a ka dumella neo ya hae hore sebetse ya moya. Jwale ke ka hoo o fumana hore ka hara dikereke tse boholo ba batho ba o tla o fumana hore ba ka ditulo pele mane ne ba potapotile moruti ke batho ba dineo tsa moya. Jwale bohloko ke rona ba captured meyeng ena ya lefifi na kapa jwang. Bana le dineo tsa moya. Hobane ha o no profetwa ke motho a senang neo ya moya. Ala ba profete le shano, ba profeta di nnete, ba profeta tsa metsing se ka meme ya dithabeng yana ole. Hobane ba pheta ditaelo moya o ro tsebo ba matla o be active o tsoselletsa ka ditaelo. Jalo ka mongake fela wa tseba o tshwantsa tso ya phahle a fehle sethotho ha sa di etse dintho tseno ha ona le tholatlo le bona. Jalo o a tsoselletsa jalo ka modumedi o phediswa ke sefela, o phediswa ke thapelo. Empa neo ha e dutse hoduma hae mme a tseba ho protecta neo ya hae hore matemona a ska mo fihlela, o dutse a bona nako ena kaofela. Bona le sera se tswa ka hara naha o tla se bona haeba se rongwe se tla ho wena hobane o dutse o sebelletsa moya. Phapang fela ko rona meya ye kapa dineo tse re di fuweng tsa moya re di sebelletsa re le captured kae, le bona ntse ba re captured moyeng o halalelang mme ba kgahlano le ona. Le rona ntse re ba captured matumong ba re makgoba le ona ka empa re makgoba a betere hobane ha re sebelletse moya ka maphelo a rona le bana ba rona le ditjhelete tsa rona le ditsohle. Hore ebe ha ba shwa ho etsahala jwang ka bona? Hopola hore ha ke qala lenaneo mona ke bontshitse hore dinoa tsena di ne di nehelwa, ho nehelwa ka batho, mme ke mo bloodline e qadileng teng hore ho tswalwe bana ba selekane, mme bana ba selekane ba tsamaye ba nyale bana ba rona ba re etsetse bana. Ke ka ho merabe meng kapa malapa mang o tla fumana hore mona kweneng mona re nyallana fela le Bafokeng. Ho no ba leuwa dintho tse kareng tse jwalo. Jwale ho tla tswa wona bloodline ena ha ntse tla e tsamaya
batho bana kaofela ko jwetsa ka mme wa ka metsotsong ya o qetela o na re ho nna ke monke ke mise ka lekwa ka mane ke mo rekele nku ke mise ka lekwa ta ntse ke sa di tsebeng tsa monga tsona tse jwang ke hena ke a msa di mola se mo ke ya jwale ha ba tsamaya ba bang ba tseba ba bang ha ba tsebe hopola le bona ba bua ka modimo jwale Zondo yona o clear why modimo dula dipakeng tsa Orange Farm le Small Farm e leng Everton kerekeng ya Rivers ba bang ba tseba fela ntse thwa modimo ba tseba ba rapela modimo eno e bang re nahana hore mo rapela kaofela empa ha o so kene ditaelong o so phetha ditaelo tse bang kereke e re o mathe ka tsona o ba connected ene ha o sebedisa dintho tsena o bona hore di a sebetsa o dula tumelong eno jwale le ha o shwa o shwela tumelo eo o ngwana selekane mme o tla shwa o tla lo ikarabella selekaneng ye mong le mong ha shwa o ya ma sebeleditse ya hore ba be ba kgathallwa ke kelello ba be ba bona batho ba seng ba fitile lefatsheng le ka kwana mme o ntso le mabotjho ba ka nna ba o bitsa ka lebitso la e mong wa haeno a seng a fitile ba ba mono ntse re na le bona mona ba phela maphelo a mabedi ba ho ba seng ba ile se ba bona tse ka nqane ba se ba bona tse ka nqane ba be ba bone le tse ka kwano jwale tse ding tsa dintho ho ba thata hore nka di bua seyalemoyeng hobane jwale ko kenyetsa batho phelekano ye nngwe e tla etsa hore batho ba se ke ba tsitsa mo ba leng teng empa bana bo tlo fumana ba thutse ke be leng hore ba shwa le dikano ba ba kwala o tsebe hore lefatshe leo la moya wa bofifi le tseba o kwala molomo o se ke wa bua ba etsa ntho eno o bo sejelletswe wena ho tlo tseba ho bua ba etsa ba be ba tseba hore na ke ka lebaka la ba tlameha hore ba o kwale molomo athe e mong ha ba mo kwale molomo o a hla bui kana no wa hla rona re ra dementia mo palame depression mo palame jalo la hlela ke kelela te motho na o bua dintho tse teng tsa di bonang hopola hore batho bao ba jwalo boholo ba bona ke batho ba dineo ba nentse ba bona ho tloha tlhaong ya bona jwale nako ena rona re tlo ba bonang re ke dementia kana nngwe yes ke nnete e be le teng hobane ba be ba bua dintho tse bang di sa kopane empa ha o so dutse o mametse o fumana hore motho ena dintho tsena o a di bona ho latella boemo ba leng ho bona ke ntho e teng e etsahalang ba be ba mo wehla bano ba mo wehlang ba seng ba le ka nqane jwale ye mong le ha ana lawyer o tlo mmona ha makgathing a ya lefu a qala a ba bitsa bana ba hlokofatsa ko pa ditshwarelo a etsang hobane tsela ya hae ka moya o se a e bona kapa o santse a qadile ho etsamaya ke yona taba eno fela ya batho ba moya the rest ke ba belong hore ha bana dineo tsa moya ba tla itshwella hantle ha bana mathata bana ha bana yona ntho eo empa bana ba moya kaofela ha bona ba tsamaya tsele tshwana kaofela ba qhekella motho a recruitang le business yene re etsahalang mona letsatsi le tshwana ba re founela ke nako kaofela ba re qhekella hobane wa o tla o recruiter o sa ka re wa mo jwetsa hore ke na le yona policy a o qhekella bontshe ya hae le betere o feta ena wena ona le yona le ka semoyeng ke ntho e jwang batho bana ba qhekellwa ka lebaka la hobane ba apere ke ditsietsi tse ba apereng ke ka ho le ba thwasang o thola go ba tla dula ba ntse ba phetha mathwaso hobane ye mong le mong ha fita o re wane ha etsa ha ho itseng le ho itseng yena a ka etsa ho betere le yena a ska etsa ho betere o motloela o ye ho ye mong o la o fitla kwa ntse o jwetswa ka ba babedi bane bo tswang ho bona ha ba etsa se itseng ke ntho eo moreta o ke fela o no
re ntse re pota nqa e le nngwe ka ho qhekellwa. Moyeng o halalelang ha ona maqhekella hobane moya o halalelang o sebetsa tjena mabotjho ke wena le moya o halalelang, ha ona third party. Jwale ha o tla ka mo ke third party, moprofita e ba yena a o linkang le Modimo. Yena yo sa mo tsebeng le wena wala ko feng, o dula o ntsona le third party dipakeng. Fela ha o tla ka moya o halalelang, mosebetsi wa moruti ko ruta ho rapela, ko ruta hore na re kopana jwang le moya wona o re o sietsweng o halalelang. Motho ka mong kgetho ke ya hae hore na o a o amohela, mme o tla tsamaya tsela ye moya a tlamehang hore a o sebeletse ka yona. Moya o halalelang o bonolo hante ho mema bophelong ba hao. Ya pele, o mema lerato ka hare ho wena motho. O qala pele ho hlatswa, ho purify moya wa hao ka lerato, mme lerato le hlwekisa pelo ena ya hao, e hlweka e ba tshweu twa ke ya pele eo. Mme jwale ha o so o sebeleditse ho aha lerato ka hare ho wena, ditholwana tsa lerato ke tsena. Ha o tsebe ho ka rera motho ofe kapa ofe isitana le ngwaneng kapa mosadi hao, ha o tsebe ho ka morera. Ya bobedi, o leleka moya wona e o thwang ke enga. Batho ba utlwisisa ha o bua ka enga, ona o bua ka nakwana kaofela o tla bo o ntso o tswetswe ke moya wona o mafito, o dikaka ona o sa rateng ho bona dikatleho tsa batho. Ya boraro, arrogant, boikgokgomoso. Nthwena hore motho o tla be yena a rona le ditsohle, la haeba ke nnete tjhe o hlonolofetse o na le ditsohle, empa ke tsa hae le bana ba hae, ha o mo rona re kenang moo. Ebe jwale motho yena o tla ba ikgokgomositse, a re jwetsa kapa a batla hore re tsebe hore yena ke mang. Ke dikarolo tsa ho purify moya ka tsona, gore ho dikarolo tseno di bolae, o mema lerato pele moyeng wa hao. Yena ya bohlano, boloi. Alright. Ha o loye fela ka baloi ka o ya dingakeng ka ditlhagong tsa le ya le batho, ka pelo o a ba loya batho. Jwale tjhe, ha ke tsebe ho batho fela, ke a kgola ke bua tjena nna hobane e le tsela e ke e tsamaileng, hobane ke na le neo ena ya moya e ke nang le yona. Empa e seng moya wona wa bongaka, wa boprofeta, wa dintho tsena kaofela. Wona e ke nang le ona o tsejwang ke monga ona fela. Jwale ha o so o hlwekisitse moya wa hao, dan jwale o sebeletsa ho mema moya o halalelang. Empa ha o so le clear hore dikarolo tsena ha di etsahale ho nna, jwale o tlo o bona moya o halalelang. Ha o kala o fitla moya o halalelang bophelong ba hao, o tla o tshwere ditlhonolofatso, ha o tle fela. Moya o halalelang ha o tle fela, comrade. O tla ka di-blessings ha o fitla bophelong ba hao, o a hlatsweha. Le dintho tsona o sa nahane, le batho ba no sa nahane hore bophelong ba hao batho bana e ka ba karolo ya bophelo ba hao, o kala o so bona, o so ba mercury jwalo, so lata dikarolo tsane se ditla wa di attract, jwale di atla ho wena. Jwale ha dikarolo tsena se di fitla, di tlotla ka bonyane ha di tle, di tla hanyane. Jwale o a qala jwale wena o sebeletsa ho arolelana le ba bang ba hlokang gore each and everything e tlang bophelong ba hao e le your daily bread, ha se ya hao le mo. You must start to share. Jwale moya o halalelang o a matlafala, jwale o a hola wena. Jwale o ka nna ba le tsona ntho tsena tse seng ke di badile, wa di hlwekisa, wa di tlosa, wa ba le lona lerato, mara wa se rate ho arolelana le bana beno kapa le ba bang.
Jwale ha o so fitletse karolo eo fela o ba shebe ba bang ba tlo tla ho wena hobane ba batla ho sebedisa hobane ba bona pelo ya hao empa o tla bontso o laelwa ke moya ona. Jwale ha o feta karolo eno o so qala o kenya dithuto bathong bana hore na wena o hlwekisitse jwang moya wa hao. Jwale ke dithuto tsena tse re dutseng ka tsona kgosheletsane hobane o ka nara nna se ke itshetse noka o nahana hore so itshetse so ikwalla ke tsa hao o le mong. So you must start to spread the word hore bana beso moya o halalelang ke karolo ena le ena le ena, mme ro mema ka hore re hlwekise meya ya rona ka ho mema lerato hobane lerato le tshwana le jiki bleach. Ha o ka tshela bleach ka mono bo dilute ntho engwe le engwe ka mono, ntho tseo tse ka mono di tla tswa di le tshweu twa. That is love. Jwale lerato le hlola batho ba bangata bana le lona mpa le a fokola. Ke ntho e bobebe batho ha ba batla ho bona moya o halalelang ha o sebetsa mothong ba sheba dintho tsena tse seng ke di badile. Ha ba ka sala dintho tseo tse ke di badile morao ba tsebe hore motho ya nang le dikarolo tseo o hloka hore a thuswe ka hore a utlwe ditaba tsena tse molemo tse re di buang. La ba kekeng ba bua le bona ba ba romelle ba imamelle ba tla itukisa ha ba rata le teng. Ke mahala ho itukisa, ke mahala o hlotse ntso o tsho thapelo ke mahala.